السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الآية. صدق الله العظيم. ومن آيات الأخرى وعاشروهن بالمعروف. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله تعالى عز وجل، أما بعد. Al-Mukarramin, para alim, para ustadz, para masyayikh, para guru-guru ngaji, tokoh masyarakat, tokoh agama, para onjhângan sadhâjâ sè samè molja, ta' loppa dâ' ka Bapa' Ari sakeluarga selaku sahibul farhah was sa'adah. Sobung kalimat sè pantes èatorraghi pada kesempatan malem samangkèn, melainkan tor-ator rasa sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma pada kesempatan malem samangkèn kaulâ panjhennengngan sadhâjâ masih diberi kesehatan oleh Allah sehingga bisa meluangkan waktu untuk hadir memenuhi undangan tarètan Bapak Ashari sekeluarga yang dalam maksudul a'zamnya adalah mohon sambung doa dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ sè ka'dimma Pak Ari ka'dinto malem samangkèn mabâdâ tasyakkuran walimatul urus sè ka'dimma ampon menikahkan putrinya sè asmaèpon Fitri Mulia Ramadhani sarengngan orèng lakè' Yoga Asri Toga Asri Kori. Moga-moga è dâlem bâdâna sambungan doa dâri para panjhennengngan sadhâjâ, potra putri dâri Pak Ari ka'dinto sarengngan keluargana èdhâddhiyâghi pasangan sè sakinah, mawaddah warahmah, èjhudhuwâghi bâris è dhunnya kantos ka akhèrat. Tor moga-moga segera dikasih keturunan anak soleh solehah dan diberikan rezeki yang banyak oleh Allah, diperkuat di dalam menjalani kehidupan berumah tangga. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam senantiasa tercurah limpahkan dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau sebagai rahmatan lil alamin, sè ka'dimma beliau yang akan mengantarkan kita kelak di hari kiamat, mulai dari awal Shiratal Mustaqim menuju Jannatul Ma'wa. Para rabu sekaligus ka'dinto karena ka'dinto sobung muqassimul awqat, kaulâ mewakili Bapak Ari sekeluarga mator sakalangkong atas rabuèpon para panjhennengngan sadhâjâ sè ampon sudi hadir bâdâ è ka'dinto tempat. Moga-moga hadirra para panjhennengngan ponèka ètolès ibadah sè pardu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kemudian manakala nantinya terdapat kekurangan aropa'aghi tor-ator, ketidakpantasan sè èatorraghi dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, Bapak Ashari sekeluarga anyo'on sapora sè langkong ta' terbatas. Para rabu, sakapur sirih dâ' ka kamantan anyar, bahwa ketika memasuki atau awal masuk pintu menikah èngghi ka'dinto ampon memulai memasuki ibadah sosial akhirat. Ka'dimma ibadah sosial akhirat ka'dinto? Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qal, beliau adhâbu, dhâbuna saka'dinto, "Tazawwaju, fa inna yauman ma'al mutazawwiji khairun min ibadati alfa amin." Akabinna bâ'ân kabbhi, menikahlah kalian semua. Fa inna yauman, maka saongghuna setiap hari, ma'al mutazawwiji, abhâreng bân binè. Rè-bânarèna nèka abhâreng bân binè. Ka songay bân binè, ka pasar bân binè, ka kamar bân binè, ka jeddhing mandi abhâreng bân binè. Khairun min ibadati alfa amin, ghânjhârânna lebih utama daripada kita beribadah kepada Allah saabiddhâ 1000 taon. Ra bhâreng nèka. Para bhâreng-bhâreng nèka, ghânjhârânna lebbi rajâ katèmbhâng bân kita alako ibadah dâ' Allah Ta'ala sebanyak atau sepanjang 1000 tahun. Andu abinè bhâi, sè la abinè rèya, kabhâreng sè binè', Cong. Ju'-toju' neng yadâ'ân bân binèna, ro. Iyâ sambi ghu'-tegghu' bettessa, Cong. Negghu' ro ollè ghânjhârân, Cong, 10 bettessa, ro, Cong. Pokang 10, dâttas 10, sampè' nekkem jârèya. Nekkem bân negghu' ta' padâ, Pak. Mon negghu' berarti kan ada benda lurus. Mon nekkem, benda komo. Laèn. Dhâddhi negghu' nèka para rabu ollè ghânjhârân dâri Allah. Èkabhâreng saosa. Neng è amper abhâreng, neng è roma abhâreng, atana' neng è dâpor abhâreng, ponèka ghânjhârânna cè' rajâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seppo-seppo, supaya bangkit rasa cintana panjhennengngan dâ' keluargana, kan pon molaè laju pon sampèyan. Cinta la ta' patè cinta. Tèdung dhâng-kadhâng kor-bongkoran, pon, Pak. Bangkitkan semangat cintanya panjhennengngan polè, odi'i polè cintana ghânèka. Dhâggi' coba pon, alèng-bhâreng. Sengka pon, ghi. Entar ka Taman Sari. Sengka pon, ghi. Loyo pon, ghi. Entar ka Taman Sari, wa. Lorong. Nyarè sè saghâmè' èbhu rowa. Padâ mellèyaghi, sè binè' mellèyaghi, sè lakè' mellèyaghi. 15 mennit bereaksi obat jârèya. Bâ, mon ta' ngodâ polè, ya. Ngodâ polè, Pak. Dhing la ngodâ polè, bangkit rasa rangsangan cinta. Bila ampon bangkit rangsangan cinta, nilainya ibadah rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la tadâ' cinta sakalè, tadâ' ghânjhârânna, Pak. Tapè mon polana enca'an rèng seppo kona lambâ', mon rèng wa-towa rè. Rèng wa-towa. Ongghâ ka kalowarga, ka binèna rè, sè la towa rè. Makè karo ghun dâpa' ghâgghâr, bâdâ ghânjhârânna. Dâpa' la ghâgghâr. Rajâ ghânjhârânna. Jhâ' rèng ghi' ta' merrè, makè ta' merrè. Kenapa? Karena usahana nèka, jhâ-ngajhâna ponèka, sè èghânjhâr sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa polè sampè' merrè? Jadi, para rabu, ada sosial akhirat namanya. Sosial ibadah akhirat. Para tarètan sè samè molja, sampè' ada dikatakan lagi di dalam hadis lain, sholatta orèng abinè anèka lebbi utama katèmbhâng bân orèng sè ghi' ta' abinè atau sè dhudhâ. Dhudhâ bân sè ta' abinè nèka padâ, Pak. Èdhighâl matè sè binè' nèka padâ bân sè ta' abinè sakalè. Ghânjhârânna lebbi utama orèng sè ampon andi' kalowarga sebanyak 70 kali lipat. Mon orèng sè ta' andi' binè ghânjhârânna 10. Orèng dhudhâ ghânjhârânna 10. Sè dhudhâ, malè ghânjhârânna empèyan panèka diangkat lagi oleh Allah, dhuli nyarè. Itu mangan dâjâ, bânnya' rèng randhâ. Poto Sarè Paddu di tèmor, bânnya' kèya rèng randhâ. Kabin ghânèka, niat ibadah kepada Allah, niat nyarè ghânjhârân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa kaulâ ma' adhâbu nga' nèka? Ada salah satu cerita di Mekkah, nyamana Syekh. Syekh nèka orang terhormat. Sayyid, Syekh, tapè kajhulughân panèka Syekh, orang terhormat è ka'dissa'. Syekh, mon can rèng Madhurâ, syekh. Bânnè sè kerrè, bânnè. Syekh, nèka orèng terhormat. Lah, istrinya meninggal mangkèn, matè mangkèn, syekh ponèka ajhâlân, Pak, nyarè binè. Karena menjelang mau masuk zuhur. Ajhâlân nyarè binè. Tanya'aghi bân orèng, "Dâ'emma, Syekh?" "Nyarè binè." "Dâ'emma, Syekh?" "Nyarè binè." Eh, binèna bâ'na ghi' ta' èbhendhem. Binèna bâ'na ghi' ta' èbuntu. Binèna bâ'na ghi' ta' èpandi'in. Binèna bâ'na ghi' ta' èsolatin. Ma' tèghâ bâ'na. Binèna bâ'na ghi' ta' èbhendhem, bâ'na la binè polè. Eh, ibadah rèya. Engko' mon ta' andi' binè, dhuhur marèna rè. 10 tang ghânjhârân, ènga' na'-kana'. Mangkana engko' mengejar pahala dari Allah Ta'ala, mangkana engko' satèya nyarè binè. Nyaman ghânèka, Pak? Dhâddhi syekh sampèyan. Asorbana ghâdhâ jhâ' lao', ajubah. Sè kerrès. Bânnè syekh yang mulia mon è Demmangan. Laèn polè mon sè è Demmangan. Sè was-was jârèya. Ghânjhârânna rajâ dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, torè kita panèka, kita sebagai seorang laki-laki masuk dalam kategori ketika abâ' panèka ampon memasuki dan pulang dari ketuan penghulu, abâ' nèka ampon andi' rasa tanggung jawab dâ' ka keluarga. Tong, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," orèng lakè' wajib tanggung jawab atas binèna. Nomor dua, sepulangnya dari tuan penghulu, orèng lakè' panèka ampon andi' gelar atau titel P3. Mulai dari tuan penghulu, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan." Ya akhi, umpamana, pasèra mangkèn panèka Yoga Asri Qori, "Ankahtuka wa zawwajtuka ala makhtubataka bimahri seperangkat alat berat." Kontainer misalnya umpama. Bego misalnya umpama. Dibayar tunai, mulai dari tuan penghulu, ampon andi' sertifikat 3P atau P3. Bânnè Partai Persatuan Pembangunan, bânnè. Bukan pengasuh pondok pesantren, bânnè. Apa P3? P3 adalah anèka sè umum neng è masyarakat, Pak. Makana nèka P3 kodhu romat. P3, P yang pertama, pandangan hidup. Mon ghi' nyara-nyaran, bâs-ngabâssaghi rè, Pak, èpandang, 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 odi' la, Pak. Yang mana pandangan hidup? Èbâsa-bâssaghi, bâsa-bâssaghi, ghulâ kong ngabâs, odi' la, Pak. Bedhuk ngabâssaghi odi' polè, sore odi' polè, malem para' sobbhu jâgâ dhibi', Pak. P3, P yang kedua, pegangan hidup, molaè la ngaghâ' towa arèya. Sè odi' osa ghu'-tegghu' kadhâ'. Èghu'-tegghu' ghâllu, èghu'-tegghu' buru la odi'. Sè palèng bahaya panèka sè nomer tello', P3, yang ketiga adalah perjuangan hidup. Sè odi' kodhu berjuang. Èjhâmoèn, ènyarè'aghi pènang ngodâ kadhâ' bân tellorra bâjâ. Mon bân tellorra bâjâ ta' èdhi', Pak, tellorra bâjâ. Buru la. Abâli polè ka pandangan hidup polè jârèya. Jadi P3, pandangan hidup, pegangan hidup, perjuangan hidup, anèka andi'na manossa. Ini yang akan kita jalani dan bahkan mon enga' ghulâ nèka maso' pon ka sè nomer dua, pegangan hidup. Èghu'-tegghu' ya. Saghu'-tegghu'. Tanya mon lambâ', mon lambâ' ghun ngabâs odi'. Lah, è ka'dinto ma' bâdâ bahasan kadhi ka'dinto para rabu, demi menjaganya, demi utuhnya sakinah, mawaddah, warahmah. Demi menjaga kesakinahan, kemawaddahan, karahmahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat ghânèka, Pak, ma'lè empèyan bhâkal èberri' bân Allah Ta'ala, odi' sè tello', sakinah, mawaddah, warahmah. Ghânèka mon ta' èrahmat, maka semakin sedikit demi sedikit, mawaddah, rahmah, sakinah panèka bhâkal apamèt ka sampèyan on-laonan. Jadi ka'dinto, kenapa demikian? Karena ampon ghânèka masuk dalam kategori tanggung jawab seorang laki-laki terhadap seorang istri. Mulai dari awal sampai seppo, panèka panjhennengngan tetep kodhu tanggung jawab. Mangkana, dâ' ka Yoga Asri Kari nèka bâdâ nèka? Bâdâ. Cong, terakhir nèka, Cong. Ulama ngajhâri, Cong. Bânnè ulama, Kanjeng Nabi ngajhâri nèka terakhir dâri kaulâ sangon nèka. Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi, Sabellun empèyan ngapolong binèna ghânèka, empèyan wajib adu'a kadâ' dâ' ka Allah. Du'ana bâdâ duwâ', bânnya' ongkona du'a kèng duwâ' bhâi pon. Pertama, "Allahumma jannibisy syaitan wa jannibnasy syaitan ma razaqtana." Pas apolong bân binèna. Mon ta' adu'a kadâ', abâ' panèka apolong bân binè, maka setan akan ikut mencampuri, mengumpuli tidur seorang istri. Bilâ la sètan jin noro' ngompolè binè, maka abâssaghi ana'na ghânèka. Dhâng-kadhâng sabâ' malolo, Pak. Lè-ghilâ kadhâng pèkkèran. Dhâng-kadhâng ta' patè nyambhung dhing èomongè. Kenapa? Karena ècamporè sètan bân iblis. Sopajâ sètan ta' dâteng, "Allahumma jannibna, Allahumma jannibisy syaitan wa jannibnasy syaitan ma razaqtana." Apal kèrana, Cong? Mon ta' apal ka buko marèna, Cong. Mangkana jhâ' apolong kadâ' bân Fitri, bân ka buko kadâ' dhâggi'. Nomor dua, "Allahumma ij'al nutfatana dzurriyyatan thayyibatan." Nèka nomor dua dâri Kanjeng Nabi nèka. "Allahumma ij'al nutfatana dzurriyyatan thayyibatan." Ya Allah, Ghustè, adhâddhiyâghiyâ ajunan Ghustè nutfatana, dâ' aèng mani abdhina, dzurriyyatan, dâ' dhâddhi ana' poto sè bhâghus, sè molja, sè bersè, sè soccè, sè anti ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a ghânèka. Lah, carana du'a ghânèka sabellun inzal, sabellun empèyan makalowar aèng mani, ngaghâ' kalowar bâca kadâ', Cong. Pasanta', pasarnyet macana, Cong, mè' ta' jhâpo'. Mon ta' jhâpo' empèyan maca, gendhengan empèyan. Ancaman pertama, ana' nèka lènglang, Pak. Onèng lènglang, ya. Ta' senter mon bâsa-bâsa. Arowa. Mangkana sè la andi' binè rè mon ghi' ta' èajhâri bân ghuru lambâ' ko' sè ngajhâr kalakon, ya. Mangkana ana'-ana' compa kanè bâk lang-lènglang matan. Allahumma ij'al nutfatana dzurriyyatan thayyibatan. Ngaghâ' kalowara, bâca santa'è neng dâlem atè, ocol pas laonan. Sambi bâcaè, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Sanèka, Cong. Sè binè', soro maca kèya shalawat. Bâca lè' shalawat lè' kan kèya bâca lè'. "Ya Nabi, salam alaika." Ya, ma' dâ' iyâ lè', terrossaghi la ta' apa-apa lè'. "Ya Rasul, salam." Adâ, ma' maca "Ya Nabi". Bhender shalawat, "Sallallahu ala Muhammad", maca "Ya Nabi". Ta' ponapa. Katèmbhâng bân samangkèn ponèka orèng bânnya' ngalakonè lalampa-lalampa bârât, sè lakè' adârât, sè binè' acerrè'. Rah. Tèmbhâng nèro nèka para tarètan, bhângo' maca "Ya Nabi" neng è bâbâ. Bhângo' maca "Ya Nabi", kor jhâ' hadra'èn, Cong, locop mon hadra'èn, Cong. Cokop maca shalawat, mon terro salamet, ta' andi' ana', harapan paradu dâ' ka Allah, harapan paradu dâ' Kanjeng Nabi, harapan paradu dâ' ka para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cokop paham, Pak? Mon pon paham, kaulâ nyokobhâghi nèser onjhângan polana karè adhâ'ârân, ya, Cong. Cokop. Moga-moga manfaat, ah. Moga-moga barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.